MCA wa Igoji East na bangi batongeria kuma wodine iji bakiaria kiri mubango jwa MCA uju jwa gwikia aana cukuru ya utea na ubundi, ni booritie aana bau gwikira kithomo nkuruki mono gia kosi iji cia utea. Mono ni borotete kaana gakaiji kana mwana umuthaka, bakiuga kwa igita nandi ni batejaniritwe na ni batigi nyuma mono ni kaana gakaari, aria aana baba booritwe guciatira gutigira kinya ni bagutoria muturirene juju na guciebaniria na ndawa cia mbogita. Nabo aritani ba cukuru ya primary ya Kangara ni bataririte mathina kiri kithomo kia JSS, bakiuga kuri na unyiu bwa into ta mauku. Mutugi Kare atutariria. Narua MCA wa Igoji East Muchui Ndumieno neethirite akiguna bamwe baana kuma wandine yawe na njira ya kubaikia cukuru ya utea na ubundi, aria bamwe batongeria bakeria kuma wandine iji booritie aana babeta cukuru bekire kithomo nkuruki. Riria ona opportunity ya gwita kuthoma, na ajukie opportunity iji iri a golden chance. Bwe bweta cukuru nukwona ngugi iria ikuritika. Ni kweritura nikenda nabi bwa achieve ngugi iria bukata kuthithia cukuru. Urigeria ucwa plumber akiuga atwika atikugana. Kinya plumber baba twi nabo batikugana. Wageria ucwa ba electrician, ukethira onabo batikugana. Riu iteni buthome, kithomo bwathoma, uria ukwigua ni akwenda kinya kwendelea nkuruki, mwanka one degree, Muchui Damiano ari ready kugusupport. Nkuruki kiri atongeria ba ario MCA wao, ni gakuuga kana kaiji kana mwana wa muthaka neethirite agitejanirwa kwa igita ri, gitumi kiria booritie aana bau gwikira kithomo, kenda bagacebaniria na magita ja ndawa cia mbugita, na bakomba kwithira bagicukiria kimuturire. Boys iria iri aja, bweta cukuru, ciumieni sana, nikenda buset good example kinya kiri baria batigwa nyuma, bari twana twa tuboi, batikeje kwigua jaka bakuurwa ni inya, bubekire morale. Boy child imenyere, tutigane na mantu ja miraa, tutigane na mantu ja ndawa cia kurebia, twikire kithomo mbere. Na nikio giatumire mbambirie program iji, kenda twakisha nthaka iji cietu ciathoma, igatuika responsible to the community, igatuika responsible to the society, igatuika kinya responsible nja ciao. Kungi naku kiri cukuru ya Kangara Primary, kiri ntuku yao ya kithomo, bakiaria arimu ni baugite ni bagwete bwega mutaratara jwa CBC, indi bethira bagitariria mathina jaria bokurukira. Rimwe kwaga enough facilities, mauku thirikari niretete, lakini rimwe jatikwithira jari enough. Na ri tweta CBC training, twatrainawa, twerawa aana baria mwarimu abati kwithira ari nabo. Na iu rimwe ni kwa challenge environment. Rimwe mwarimu akethira akiandu aana babaingi nkuruki. So, gukethira rimwe mwarimu atikumiti uria gukwenda. Kwou itwigagua thirikari ikongera maybe arimu kana irasi, kenda aritwa bethira bakiganagwa bwega kuringana na ratio ya arimu. Twina mauku ja Gichunku, Kiswahili, Integrated Science na Visual Arts. Bado itukuhitaji mauku jamaingi mono nontu learning areas are so many. Itukuromba buru buru thirikari twongee arimu ba junior secondary nontu learning areas jau ndarikia kuuga ni nyingi mono. Na ki arimu bairi aki, batwi tu bairi, o muntu ena subject iria athithitie university. Na nandi iribidi tuitane subject iu cionthe, inya iria muntu atathomerete. Kwou thirikari igatwongera arimu bangi inya come next year, tutashukuru sana. Rimwe twajana assignment kana homework ya gwita kuritirwa nja, rimwe aciari bakwithira batina the required facilities na materials. Kwou thirikari ikareta the required materials in the schools, ya colours, well, all those things iria ikwendeka, nontu kinya bo science, drawing, na other learning areas, materials ikaretwa cukuru enough. Kinya riria mwarimu akweja na homework, aka provide mwana na materials, mwakana nacio nja, muciari atithire na a lot of challenges. Na muthiene kiri arimu baba, ni baugite kuuma na kithomo kia CBC kinya aana ni bethirite bagikenera kithomo kiu, na bethira bagikienda nkuruki. Na mbuge kithomo ki still gikiega, nontu itukwona aana betu ibokenera, unlike nau mbere batamenya uria bothithia. Ambuge inya workload currently ni inyiite inya kiri aciari, nontu ibara embracire kithomo kii, na inya twabaa ngugi aciari nandi ibaretikire gututwaria ngugi iji ya CBC amwe na aana, ikenda aana ba succeed. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.